Mama Anointed. See, na where dem dey sell oil nowadays. Many people dey write me whether I go sell oil for them. I come tell them say no, I no dey sell. So my people wey I no fit sell oil for una, wey dey ask me say Mama Anointed say dem dey sell oil 500 naira. Many of una wey write me for inbox because una see the video wey I do. Mama Anointed, na Anggebo dey do so. See am, €3.79. So €3.79 for this product. Then this one, that Anggebo wey dem still do, e still dey. E never still finish. Na e still be this. Yeah, agreement. Yeah, agreement production. Okay. You understand? E still dey like that. So I no fit sell oil. Una wey dey inbox me, see am, na still €3.99. This €3.99 now, if you convert am for Nigeria money, e dey go almost like 7,000 or 5,000 naira for one. I never ship am o. If I come add shipping money join am, you no see say e go dey go that kind 10,000, 7,000. How una wan take sell am? So I no dey sell. Mama Anointed, dem say dey use na catch cruise. You understand? Dem say dey use na dey catch cruise. So na cruise dey use na dey catch. Because nobody go fit buy this oil say e go fit sell am. So see this one now. Na €3, na €3 something. Na im be this. You see am now, Mama Anointed. See this one. This one na small bottle. This one na like organic bio oil. You understand? See am now, dem still remove am for €1.85 to €1.75. Na just small small cent. So person no fit buy this one say e wan sell am. So Mama Anointed, come. Your people, whether na you dey send them, make dem come dey ask me whether I dey sell. I no dey sell. This kind business wey you no fit see gain, you go come use money push am. You go come, so me, I no, na only the one wey I dey use for here na I dey buy, or maybe I wan buy go give my mama. You understand? Every 3 minutes. Maybe I wan go buy give my mama. You understand? So na I cause am wey I dey tell you na so. So see this one now. Możesz tu? Kein Problem. Kein Problem. Ja. Ja, ich wollte mir auch. See this one also. Brauchst du das? Weil ich habe Geburtstag. Ich wollte. Du möchtest das? Ja. Gib nicht mehr andere. Nee, ich brauche für meinen Geburtstag einiges. Yeah. This is good. Yeah, now. The oil is good. Kann ich das haben? Das ist gute Oil for Diät oder ganz normal? Das ist normales Olivenöl. Das hier ist auch normales Olivenöl, aber das hier ist Bio. Okay, Bio ist. Ja. Hast du mich gefilmt? Nee. Ja, nein. Vielleicht deine Tasche gefilmt. Ja, alles gut. Ja. Alles gut. Danke, danke. Ja, bitteschön. Ich koche nämlich für meinen Geburtstag. Also morgen ist dein Geburtstag. Ja, genau. So you see, this one is how much? €5. This is teuer, ne? 5 Euro. 6 Euro. Ja, das war 6 Euro. 6 Euro. Ah, fast 7 Euro, ne? Früher 2,50 Euro. Alles so teuer geworden. Ja. Oh my God. Okay, 3 minutes.